pelan-pelan Pak ya, tiarap ya. Ya. Ini udah tinggi sebelah nih. Ya. Sebelah kanan tinggi. Jauh ketariknya. Ini saya lembutkan aja ini Pak. Ini jepitnya di dalam, di bawah. Jadi saya lembutkan ini supaya tidak begitu sakit. Coba Bapak bantu Pak. Masih Pak. Di mana sakitnya tuh, di sini? Di sini Pak. Di bawah, oke. Harus bisa dapat nih Pak. Ini kalau jepit, aduh ini. Sakit tuh Pak. Ini bukan lagi tersedih ngomongkan Ini Bapak tembus kemana nih? Sampai ke lutut? Bapak rasa ada ya? entah Pak, entah. Tuh, ada ya? Enggak. Itu sakit Pak. Cina tuh main hantam ya Pak. Aduh, saya rasa senang lari saya Pak. Tapi tak bisa lari ya? Saya, aduh, saya bilang, udahlah kita nih sakit, nggak ada kiri-kirinya gitu. Saya ini bukan guru sih Pak, tapi saya cari ya, cuma disiksa nih. Tapi enggak siksa macam. Itu luar biasa. Aku saya bilang kan anak saya bukan tambah nyaman. Tak tahu gak? Kalau tahu dulu Bapak ini kan tak panggil Aceh itu, Iya. Aceh itu pun video panggil. Ini mau dapat segini Pak. Iya. Tuh. Coba Bapak batu lagi. Tuh. Enggak Pak. Kurang? Iya. Tambah kuat batuk dengan Cina itu Pak. Batuk kaki tak boleh berujung, harus melengkung. Mudah-mudahan nih cocok dengan darah daging Pak ya. Bukan gak senjelik-jelikan tukang urut Pak. Tapi Bapak itu yang merasanya. Tak mampu Pak. Mana gak mau senjelik-jelikan orang. Santai Pak ya. Lupa saya nama Bapak. Muzani. Muzani, panggilannya? Ani-ani ya. Ani. Tapi bawa manggil saya itu Pak. Ah. Tak ada benarnya betul. Pakai P lah. Tak ada nama saya Pak. Ini. Itu kalau orang tua saya. Kalau kawan-kawan tak ada betul Pak. Manggil saya itu. Inilah Pak kalau udah sarap jepit nih Pak ya. Makan tak nyaman, tidur tak enak, cari napas susah, batuk apalagi. Itu kata saya sama orang kan, kalau udah kita sakit, duit sekarung pun nak makan tuh susah. Bukan susah apa, duit banyak tak bisa makan enak. Coba Pak batuk lagi. Kuat ya? Kurang? Di sini Pak. Ya, tak apa. Ini kurang deh nih. Kurang dah. Gara-gara tadi itu Pak Yan nih, jadi Pak Ni. Ni. Jadi apa pula kawan tuh sampai tak menang lagi. Pokoknya undangan pun sama Pak. Oh, Saya kan pakai Z. oh. Dia pakai J, pakai R gitu. Ya Allah. Apa batu?
dan batu nih Pak. Tuh. Kalau nak tuh. taruh baju. Ya. Kalau Bapak tahan nih 3 hari, insya Allah nih. Tapi ini pun nanti asal batuk nih kurang bisa bergerak. Asal genah ya nih. Kalau yang dulu saya nangan tuh Pak Murjani. Ya dia ke RPJ. Kok saya minta Pak? MUZANI. Murjani. Iya. Kalau undangan Pak tak ada. Yang ada betul Pak. Bagi kawan Pak ya. Ini kok putih-putih belakangnya Pak pakai apa? Rosin. Apa gatal Pak tak mandi tuh? Ewosin. Coba Pak terlentang. Tentang Pak. Masih sakit Pak. Ya. Terus. Aduh. Tak cukup Pak, susah. Sabar. Angkat sedikit. Oke, op. Apa ya? Cari dulu. Ini diambil lah ini sama orang. Kada Pak, mana tuh Maaf ya. main senam Pak. Di senam ya. Lah. Alhamdulillah tuh dapat tuh. Nah, coba gerakkan lagi kakinya. Ringan tak tuh? Lagi. Yang penting Bapak tahan ya. Jangan mampu yang nanti loh Pak. Iya. Aduh, Pelan-pelan saya nih. asal mati. Aduh. Ini. Pak. Ya, ini asal Bapak bisa tahan ini bagus nih ya. Apa Pak? Ya. Itu kalau udah dapat tuh Pak langsung bisa cemburu. Nanti Bapak bisa duduk nih, bisa duduk, bisa berdiri. Soal Tapi itu dapat ya. santai. Cina perempuan Pak, itu yang ruku baru tuh. Iya. Di senamnya Enggak sampai luput baru. dilipat-lipat belakang tukang cukur Dani. Lemaskan dikit Pak ya, santai. Ini kan posisi kakinya di sini. Nah, lembut. Bapak buka sikit-sikit, saya mainkan. Ah, itu Pak. Tuh. Kan sampai ke lutut tuh Pak. Ya. Itu. Ini soalnya ngunci Pak, udah ngunci nih. Betul-betul jepit. Ikut saya Pak, kakinya. Nanti dong. Iya, ikut main pelan-pelan ya. Ikut ya Bapak. Nggak usah tegang. Lagi. Lagi Pak Ojen. Itu udah dapat tuh. Alhamdulillah tuh. Lumayan tuh. Bisa Bapak ngangkat kaki tuh. Baru sedikit tuh dapatnya tuh. Kalau Bapak bisa tahan nih, bisa berdiri. Sikit-sikit lah. Harus bisa Pak. Ya. Percuma kalau udah disiksa tak bisa juga baik. Tuh alhamdulillah. Babe tuh untuk mau nangis. Tapi itu nengok dia jalan bagus ya, bawa motor sana sini kan. Tuh alhamdulillah tuh. Angkat kakinya. Bisa? Nendang. Ini 3 hari ke 4 hari baru Bapak bagus nih. Lembut. Bapak tuh tak makan. Lembut. Ini buat lemah. Ini udah terbuka nih. Yang ini sarapnya. Ini terbuka tuh. Oke. Sebelah lagi. Santai. Bisa lah. Pak jatuh ukur Pak. Hah? Jatuh ukur. Jatuh biar. Jatuh ke dalam. Oke. Lipat lagi. Ini yang parah. Nih. Ini parah. Santai. Sikit-sikit Pak, sikit-sikit. Paknya ini harus bisa. Ya. Oke, lembut.
Ini yang betuku udah macam dua pala nih. Tuh. Ini bapak batuk kurang nih sakitnya. Sekarang coba batuk. Kuat-kuat. Lagi. Kurang sakitnya? Kurang. Pinggang pun agak itu sakit. Enggak begitu sakit. Oke. Santai. Oke. Udah lumayan nih, Pak. Jadi. Coba Bapak angkat. Bisa. Tadi bisa dah. Enggak bisa. Bisa sekali, Pak. Sikit-sikit ya. Lumayan. Oke, sekarang pantatnya angkat. Tangannya di bawah sini. Coba ngangkat pantatnya. Sikit-sikit. Iya. Kan baru. Alhamdulillah ya. Tuh. Lumayan. Sampai ke lutut tuh. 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 Oke. Kena semua ada tuh. Santai banget. Kena. Lagi. Buka. Oke. Tuh ya. Angkat Pak kakinya. Mendang. Bisa. Senang dah hati tuh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan banyak-banyak. Bapak berpikir berdoa minta kepada Allah, kita kan perantara Pak. Minta maaf, minta ampun kepada Allah kalau kita banyak salah. Jadi kita kan bisa nyadari Pak. Alhamdulillah tuh. Lumayan. Tuh. Miring lagi ke sana. Ya. Miring ke sana. Kurang sakitnya? Luruskan kakinya. Ya. Makanya itu mau dipapal dulu, Pak. Ini saya bongkar ini dulu nih. Sampai saya mimpi dikasih sejadah, saya dikasih mukena. Berarti? Itulah kita bisa sholat bilang. Iya. Ini Pak, ini masih jepit Pak. Sakit tuh, Pak. Ya. Saya mualaf Pak. Alhamdulillah. Ini Pak, dapat ini. Berarti ini jatuhnya terempas nih pantatnya tadi ya? Iya. Aduh. Tahan sedikit. Lumayan. Langsung lagi nih. Gini langsung saya tahan, langsung ini bekat tangan saya langsung kena ke itu dinding tuh dinding. Oke. Ini Pak. Terusnya, Pak. Oke, dapat itu Pak. Bapak tiarap. Salah, Pak ya. Tiarap lurus pelan-pelan kaki nih. Kosong saya, Pak. Ya. Ketinggalan tuh saya, Pak. Ya. Terus. Terus. Bisa. Kan bisa ada tiarap tuh. Ucap Pak kalau sakit Allah. Jadi jangan ala-ala ya sakit tuh. Bapak santai. Ini kan lumayan nih. Coba Bapak atur tuh. Gitu. Kurang? Enggak lagi dah. Enggak lagi sakit. Kalau enggak
melengkung kaki naikkan ke atas juga pak. Paha itu dinaikkan ke muka. Enggak bilang. Ah. Tuh. Jadi ini saya tidak berani di pur ya. Iya pak. Ah, Saya pun tak mampu pak. ah. Ini pun alhamdulillah lumayan ini. Yang penting batuk udah kurang sakitnya. Angkat lipat kakinya. Oke. Tidak sakit? Sakit sih pak. Yang ini Iya. sikit-sikit ya. Oke. Paha dengan betis dah, entah ada lagi dah daging apa. Kenapa? Tak tahu. Kurus dah. Tak makan. Coba deh tak kurus. Berapa hari tak makan? Orang ada pak. Makan sikit-sikit dulu pak. Kenapa tak mau makan? Sampah. Lembut pak, lembut. Lagi. Oke. Kan mau tuh. Tuh. Bisa ini kan? Iya pak. Lembut. Longgar? Iya. Nah. Lihat tutul bang. Dapat semua ya? Dari sana lah enak. Sikit pak, santai. Nasa tegang, itu tegang. Lemaskan. Dari mana sih? Oke. Kan lumayan tuh. Sikit ya. Nasa kejut. Tuh. Iya pak. Dapat kan? Iya. Oke. Mainkan kakinya. Ringan? Gimana pak? Kalau enggak, Ini tak bisa saya pak. oke. Geser lagi ke kanan. Kanan pak. Terus. Bisa, pelan-pelan. Harus bisa. Angkat. Tak mampu pak. Bisa, ayo. Lagi. Tak mampu pak. Tak mampu pak. Oke. Ini udah dapat, ini belum. Tapi lainnya dapat. Ini pangkat sambungan engsel bah. Iya. Paha sama pantat. Lembut. Lemaskan ya. Baca sebelah. Lembut. Saya ini tambah apa ya udah banyak. Lembut pak. Ini belum lepas. Tuh. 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 Oh, pantas lah gesernya pinggulnya. Terempasnya. Tuh. Itu coba tuh digerakkan kakinya. Bisa? Saya pak. Nah. Sakit tak? Ini cuma lutut pelipatan tu sakit. Oh, itu tak apa. Itu tarik dulu. Gampang tuh. Pelan-pelan. Tahan dah nih, kalau tahan bisa sembuh sekarang nih. Bapak aku dah lepas kan bapak ni. Hah? Ini lepasnya nih. Saya baru pasang lagi nih. Coba lah pak. Coba ya. Tapi saya boleh bawa serius ya Pak Juni. Oke. Tuh. Mak bapak lepaskan. Tuh. Coba Bapak angkat sendiri tuh. Lepas enggak tuh? Copot kan? Nah. Alhamdulillah, lumayan. Oke. Saya ini kan tak pernah urut pak. Ya karena sakit ini jauh kan? Enggak kan ya pak ini jadi urut ni dulu enggak pernah. Jadi orang rumah yang udah. Rumah dia. Ya udah kembang.
Cium-cium mau gorengan tuh Pak, kalau senang hati saya. Cium gorengan tuh. Iya. Lipat Pak, angkat. Terus. Lumayan enak. Iya. Oh iya dapat, Pak. Oke, sip. Jadi sementara ini. Oke, nanti kita tinggal tapal.